tuk chuak nom vek wale Vawiin nun kong Hruaitu atan Tunge Mifing ti thupui kan zir ho don anga masain pathian thu fing te bung som le paruk chang ruk thu hi ka han chiar le masa anga uluk takin in lo ngai thadon nia lalpa ti na in mi in sual akal san thin lalpa na thu mal som ro se amen Mifing te hi ti sual thin Mifing kan ni a suala tu to kan ni Vawiin Mifing thin lung hian sual lam ngai to hi a ol sam khop maya Mifing ngai to na hi a bol lo thei viau thina ni amai ro chu Mifing ti sual thin chuan thil anuna harsa na rang to in engtin nge chu ama chon thin ti hi poimo khop maya sarluk hom sabu pakhata khanin hethu omje nei deuh mai hi ain ziaka thil iti sual kati Vawiin lo ngai holo la thil sualiti kati lo top chu ti in athu hi ngai to china ngai khop mai ka han seinon le te ang thil iti sual kati Vawiin lo ngai holo la thil sualiti kati lo top chu ti ani aril khop mai ti ro u ek hai thili ti sual paltlat mai kan ti chuan ti lui ani lovani thil sual ti ero hi chu khereng chunga poi khoina ani fo thina chuwang chuan Mifing te hi fam kim lo kan ni Vawiin thil kan ti sual pal fo thin man is an air anti te pok ha a om ve bok kha ti ro u thil sual ti le thil ti sual ti hi thu in ang deuh angin langma sela ani na rang hlak mai ani Hannibal rom movie a khanin na changtu pa in thu omje nei deuh mai toy te a soi boka mimol chap lo chuan thil an ti sual non ngai lo ti thu kha a soi ani Mifing chu a thil ti suala ain zir fing thina ain ching nok tak ngai lo a ching fel le mai thin a chiang ani ti ro u Bible khirna tang Tunge Mifing ti hi han endon ta ila ti sa lama tanga Mifing kan ti te chu mi phakar ma ni ham that na tur ma ni lo na tur te ngai tu thiam mi ani fo thina Bengali fin kan ti te pe hi chu phakar atel to thina Bible in Mifing ati ve thung chu thu fing te pum puya hian wisdom literature an ti chunga hianin asiam tu pathian tri na hi ada langsar em thina lalpa tri na in mi in suala kal san thin ti in kan Bible chira po khan thufing te bung som paruk chang ruka khanin kan mu ani pathian tri chu enge omzia kan ti chuan pathian tri ti hi thuthlung hlui zia na original Hebrew text sa chuanin ira anti a sab ho chuanin ira ti hi chili chinga velin anledlinga ira tia Bible ina pathian tri ti tong kama man hi sab ho chuanin fear ti te terror ti te respect ti te le revere ti te in anledlinga mizo tong chuan hlau ti te za ti te tri ti te hianin ale lin thei ani mi in pathian a tri chuan ama moreng tu pathian aza a hlawa athil ti tura pathian a veng thonga pathian a hlau na le a tri na le aza na le a ven thon na awang chuan sual akal san thina ama hlok na tur le ama nuam ti zong tur po ni sela atui ti zong le anuam ti zong takpo ni sela pathian na ven thona azza a hlawa atri tlata ama mudu pathian chunglama omani ti akhriat na Vawiin ati chak ngoi thil thalo te akal san thin ani chu Bible in fing ti a soi fin na poimo em fin na thuru ka chu alo ni ta ani ti sual thin Mifing in thil ati suala
athil ti sual kalsan tum lova a renga ati non lui fo hian anuna pathian trina a hlota a anun chu sualin ati borbang zual sau thina ni chutiang mi chu bible chuan mi a atia anuam review ni mai thei nuam chen turin sum le pai po anga po ani mai thei ama ero chu mi kong chu bible chuan mi akong atiani achan chu achunga pathianin ro rel don sia achunga ro rel tur pathian trina le ngai sakna ommi lova ati saril ru du da na mi ringa tlan chiam hian a athak em ani Mifing chuan thil alo ti sual palpo in thiam lo na le khe om ti na athilung chung rila ania in kil to rup na gril ru huaisen lo na a enga motak kha an nei thina sual akal san thina ni achan chu athilunga pathianin mun poimo alo chan to awangin annuna om pathian trina pathian hlok na le pathian za na chumia wanga pathian ven tho na thinlung atangin pathian du zong ti ram du na kha alo chuak thina athinlunga pathianin mun poimo achana wangin pathian du lo zongin anung tak thei to lo khovelin fing ati te chu mithiam hriat na zau mani ham that na tur in dap thiam in hai vur thiam mi hring te hian ni thin ma se khovelin fing ati tam tak te hi andu danin talma sela pathian thuero chuan mi a zan ina ik harawan lak sak don che ithil nei zong te tu ta nge ni ta ati mai ani chu wangin khovel mi te fin na chu finga anin ngai na tak hian pathian a thei il tir thina pathian tri tu te chuan pathian an hriat lat na awangin thil thalawa po pathian du zong ngai to in sual an kalsan thin ani kan tun lai hona hian kan fin dan hi khovel fin na nge bible fin na ti hi zo na poimo tak ani ang pathian thu anga fin na chuan pathian poi soi a hlawa pathian tri na wangin suala kalsana suala ka anun afilima chungril lama anun azalen thunga pathian thuin eng thol na asoyang khan pathian lama ven thon le nun kim ki omlovin an enga thola thina an nei po in an mal ngai lo lalpan an hne na roi don ti thutian ke tak chunga an rin na an na to wangin zalen takin bible fin na a pathian tri tu te chu khovela hian an nung thin ani tuna hian kan fin dan hi ma ni in chik ta ela khovel finin nge ka fin bible fin na in ma ni theu in zo dam lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu kina hian tunge mifing ti thupui mangin ithu cha kan lopong chuak le ta khongai takin he zo na mang hian ke ma ni theu min zot non le la kan fin dan hi eng ang nge ti wena hian ma ni in chik chunga lalpa kan om dan te kan in siam rema kan in siam that the na turin i tharau thiang le min tran puyang che min mangai tu lali so Krista mengin kan ron di le amen